On a pour objectif de mener des actions de préservation de la biodiversité. C'est aussi le ramassage des déchets, c'est aussi un bon moyen d'aller vers les gens, de sensibiliser les gens et de les rencontrer sur un ramassage qui a du sens, de faire participer les enfants aussi, ça permet aussi de les éduquer à cette problématique. Et également de se faire connaître, nous, en tant que Fédération des chasseurs. Alors, ça ne sera pas le cas à Couëx, mais sur les espaces naturels, ce qui est compliqué, ce sont les tout petits déchets. Les déchets qui ont de l'âge, en fait, et c'est ceux-ci qui posent le plus gros problème, à mon sens, parce que ce sont ces tout petits débris âgés qui sont ensuite ingérés par la faune sauvage et qui entrent ensuite dans la chaîne alimentaire. Donc, je dirais que c'est ça qui pose le plus gros problème, parce que c'est aussi les plus difficiles à ramasser.